Aduh. Itu udah ada yang menahun. Campur ini ya. Gimana biar agak kan. Ayo. Cuman sakitnya nggak kayak yang pertama bang. Enggak ya. Pertama kali tuh ngeri banget. Pertama itu kewalahannya. Itu udah biasa mah ya. Ya malah lagi enak. Iya enak ya. Badan enteng. Oh biasa tuh. Berasa. Iya. Buat nafas batuk.